Wahai Tuhanku, baa caro ya Allah? Tolonglah papanjang masa iduik ya Allah, kabulkan doa hamba ya Allah. Stop! Salah, mundur! Ada tenggang apo lah, Mak Manang? Satenggang kartu HP ko, Bang. Ya, kembali ke depan. Stop! Laksanakan! Yes, Mak. Den lah bisa nyarobak jo karambi ni, Mak. Saburuak-buruak apo pun karajo abak ang, Ul, tetap jo abak ang, walaupun abak tiri sih. Tu, Mak, nan ka datang e, cari abak nan agak kayo saketek. Ndak iduik susah awak doh, ndak baruak se dipabanyak doh, oto dibali lai, Mak, ndak baruak doh, Mak. Duluan, Mak, dih. Ondeh, Mak, lah gaek, Mak, udar di umua doh, Mak. Ndak gadih jago doh, Mak. Hei! Hei! Ndak pai sakolah ko? Wak gagal lai, mandi indak, ka masuak kabong ko. Pak, lima-lima, Mak. Nan gagah ko, Mak. Ah, pamaleh mandi, Mak. Ah, ko cek lai, ah. Dari ma lo datang hubuangan e nak sakolah jo kabau, ha? Iyo, aden lah tuo mode ko, ah. Ko nak doh den lai ka siang ka mangadu. Iyo, Pak. Den bisuak ka sakolah lai. Ah, tu iyo anak den tu. Mantap anak tu. Ah, salam dulu. Lah. Lah, pai, pai, pai lah. Pai, pai. Eh, beko raso disiplin ko. Mintak, ah, nak makan-makan, Mak. Assalamualaikum semua. Pagi rakyat. Oh. Bangku, bangku, bangku. Sanak, samakin hari sanak bacaliak samakin kan. Eh, makasih banyak, sanak. Samakin buruk nyo, ado ganteng ko, ko kaco, ah, ko ganteng lo. Ang harus basaba, Galak. Meskipun bantuak ang buruak, ang kaliang, itulah risiko ang tu. Baa kok jadi manusia buruak ang. Halo. Kumbang racun tibo, ah. Assalamualaikum. Pagi, anak-anak. Pagi. Pagi, Pak. Ha, kini kalian kedatangan murid baru, eh, salah. Murid baru maksudnya, Pak. Ha, iko anak-anak, kawan baru kalian. Ha, perkenalkanlah namo anak lah. Ya, saya akan memperkenalkan diri saya. Di muko lah sikit. Ah, muko lah sikit. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Perkenalkan, nama saya Openg. Dan saya berasal dari keluarga baik-baik. Dan saya kurang mandi pula. Wajah ko jarang mandi, putiah. Aden sakali sajam mandi, keko bantuak ni. Oi, ang tarimo salah urang buruak tu, lai. Ajo, lai. Ah, kini nak terserah di ma duduak ah. Kau duduak sinan lah, ah. Belakang lah, ah. Kau nak duduak lah, ah, lo doh. Ah, duduak lah, lai. Pak. Ada, lai. Masuak malapor, mah. Kurang gaek. Saharian sakolahnyo, lah ambiak lapor siang. Canggih sakolah yo. Tu nan pecaro den tu. Ah, pai lah surang. Banyak karajo lai ko mah. Cik, baa lo urang gaek ko, Pak? Kok lah dapek, baa? Kalau ndak dapek dek guru ang tu mah, ang sabuik se anak si lapor balambin. Sedih, sedih, sedih. Oi, manusia talampau tarang. Awak lah. Siang Pak Udan. Tahu nak kapalo den sulah dang Pak Udan den. Alah, alah. Alah, alah. Ado bujang den nyo. Alah, nyo nak baru. Mulak kan? Sedih, sedih kan? Alah, sawah lah. Lah kan? Alah, lah. Lah, nyo nak. Talamak parasaan ado awak bujang lo. Kalau den nyo Pak Udan eh mah. Baa lo. Den lah kan lah tuo. Tampang lah tuo. Urang cak nan mudo. Ma urang ko lintah Papua. Kalau urang no mah lintah Papua. Tumben lah ngang sahari kini mah. Lah. Ah, aduh lah. Dah. Wak baliak dulu ah. Baliak baa ko? Wak baliak se dulu ah. Eh, pe, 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 lah. Ah, lo, lo, duduak lo, duduak lo. Sakik palo den nak urang lah. Awas ah. Tam kaki brother. Tam. Brother, brother, urang tibo lapor semua. Dia tibo katat tu. Tu, batanyo emang. Dak leleh nyo katat dah. Dah, ih, brother Terang. Tibo esok mah. Batua. Ka brother Terang kandaknyo surang-surang. Dia tak ada iyo esok, eh. Nah, itu dah, brother. Ado doh, mananyo sajo, brother. Jan pandai-pandai, brother. Bagarah aja. Sakik palo den danga utang. Urang nak ado. Ah, pulang lu ah. Alah. Pulang lah, ari lah galok samo jo ang tu ah. Pulang lah, lai. Oh. Assalamualaikum. Pagi semua rakyat. Apa kabar bidadari? Pagi anak-anak, hari kini ko awak mambagian rapor sasuai ujian yang patang ko. Pak, Pak, nilai awak kurang tang lai, Pak, teman-teman, saketek, Pak. Kecek abang yang punyo sekolah ko, ha? Aja, Pak, abaknyo alun pulang-pulang lai, Pak. Sorry, Bu. Ndak tahu awak tu, Bu. Alah, mah, daripado lamo-lamo, rancak awak mulai dulu lah. Ko pagi-pagi apak lah mancaliak, apo, sambalado banyak isinyo, ha. Ko yang partamo, Aldi Putra Romi Sanjaya. Ah, awak dah. Eh, Pak. Pak, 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 Pak. Ya, silakan. Ko, Pak, laporan apak, ah. Cubolah dicek dulu. Rancak nilai ko. Caliak se lah lu. Yang kaduo, Uul Arianto. Mak, Mak, ambiak lah, Mak. Eh, ajo lai. Hah? Ndak mau tu? Jadi, jadi. Opi Siparunguik. Bapak. Maaf aja, pendek. Maaf, Bang, ya. Mana pula, Pak? Iko lu yang tanya. Mana gaya tu? Awak nak repo kambing tu, Pak, ah. Ah, Pak, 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 Pak. Orang lah. Tang, nak preman gadang tu kan. Ya, terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu semuanya dan anak-anak. Oh, kita akhiri semuanya ini. Dan semuanya boleh pulang. Ya. Oh, Pak, pulang, Pak. Nanti kalau nilai dia merah, kenapa tak boleh pulang, Pak? Ang, bagelap bara merah, ang. Lai 10, ha. Ciek nan tuntas, ha. Nah, santiang dah lah, dia sambilan dah lah, ya. Ha. Kak. Ang, mano nilai ang ni, salampau tarang? Tuntas ado, tak ada cantik. Santiang paja ko mah. Ado nan sekolah TK 14,5 tahun nah, lah pernah dapek nilai kayak itu. Ini nilai ang, ya Allah. Ah, den ciek tuntas. Onde, ndak lapor lambin namo ba. Lapor lambin, lambin, lambin. Ndak lapor lambin, ang, yo. Lambin, lambin. Lambin, lambin. Ah, lambin. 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 Jangan paling tadi, dang. Dik, dang. Ngapa ni, dang? Dik, dang. Dek ang, dek ang nangih. Ah, iyo dang lai. Pitih abak ndak ado untuak bali Honda doh. Kuah. Opai galak ni anak bagatot, wah. Ai galak ni, ang. Wah, po lambin, lambin je. Lambin je. Aceh. ndak bisa bajalan pulo. Modeko bana ko. Cari, cari. Oh, tu dah, ha? Ha? Ah, ndak tatu si Aden tu. Jadi ko, ha? Tatu tu nah, ha? Ah, tunggu siko dulu lah. Baiklah. Jak. Oi, Kek, tunggu dulu, Kek. Iko pakai, Kek. Ah. Kuah. Ado ni, Dik. Ha? Jadi. Jadi, jadi, yo. Catuak jadi dia. Jadi lah. Ha? Ayo, ayo. Ayo. Oi, oi, kalian. Luar nak. Oi. Ya, ya. Oi. Ada luar tu. Oi, kalian. Luar nak. Oi, kalian. Kalian. Oi, kalian. Nak buat je kau dah. Kalian. Oi, mana, mana? Eh, apo main lah, kan? Ndak ado, Da. Nanti kecek anak wak je. Rumpuik rumah Uda panjang tu disuruah dikeloroan. Eh, aku lah anjing lu, Dang. Ndak ado, Da. Tadi kecek anak wak. Ado acara guru tu, tu imbau anak Uda ceknyo untuak maajak pai guru. Ah, iyo, tu rumpuik panjang-panjang tu, ah. Ah, ang potong-potong tu, ah. Ah, tu ang kambing yang di balakang, yo. Iyo, iyo, Da. Ah, ang main tu, ah. Iyo, iyo, Da. Ade, salah lawan, Den. Hah? Lah. Hop, hop. Sedia. Awas. Dah. Awas, dah. Barang kemari, lah. Kiri, kanan, kiri, kanan. Ha. Oke, langsung Mak Sawik. Ha. Mak Sawik ka bawah, kita tegak. Udah, kiri, ya. Ha, satu, garap, cium. Ini sesamo ya. Siap! Siap! Lingkaran kecil, lingkaran kecil, lingkaran besar. Ku beri pisang, ku beri pisang, tak mau makan. Ya, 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 ya. Darah malu. Oke, sanak sadonyo, terima kasih lah nonton episode kami yang ka 23. 23. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe. Kami dari Anak Bujang Mama. Jangan lapus. Joget santuy. Maksudnya lu. Sabar, sabar, ah. Wah, takuik sanang datang. Takuik. Sabar, nak, sabar, nak. Santa lai pabali makan deh.